Nanggula sia sa kanu timpu nu Yunus alaihi salatu wassalam. Su Yunus alaihi salatu wassalam na su kinakanu sa dait lun na su parabitiala na ka-9 gay, Sheikh. Su parabitiala na kalabi 10 gay. Na kinatubpa nu sa dait salkanin, na taman sa ya kinauget a sia sa bitiala, ped, na di gaid kataratan tu i kinauget nin, ugaid na naawa sa kanu utek u manga tau su Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam. Yani mana zahaba min uqulin nas wa istayqanat annahu mata, aghraq fil bahr. Yani mana na nakauma i level kinatarima nu tau kanu Yunus alaihi salatu wassalam sa nilipatanan nia. Taman sa minatay den sekanin sa lu minatay sa di dalem a lagat. Maya ba i nauma na bitiala kanu Yunus. Enggula nia makatasbih sekanin, na batia na bitiala tanu bun i nia ba, kapedzikir, sa ya nin nadtalu na tig nin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, na nakapamagayas su seda kami. Gu pamagayas su seda kagina ya kinagedam u seda lun, na mana nasugat a bumba lu sa di dalem a tian nin, na da mapia, enggula nin ya di tabia kami ka itubpa nin su Yunus alaihi salatu wassalam. Tu ba i kuana. Yani mana minggagalebek su di dalem u tian sa kinauntul nu Yunus bu sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Enggula nia makaideg sekanin lu sa ligid na lagat, na sia sa manga dalpa, sia sa ligid a lagat a da tau nin. Ya tabia na su manga tau bu a banganuk, banginseda i makiay lun. Nakatepad lu ba si Yunus sa nupis i lawas nin. Mana nasugat a ig a mayaw. Nupis i langun a lawas nin taman sa migkaputi su bitiala. Aden nakatun lun a wata, na endaw i kinatun nin sa wata ba antu, na tig ian na sia ka, bali endaw i kinailay nu wata na kilala nin u nia ba su Nabi Allah Yunus. Na tig nin, ya ku nia, tig nin, kinatawag sa leka na pabegkatawan ku, tig nin, sa leka i bibiyag aku. Nadtalu ka, tig nin, lu sa city a makauli ka, edtalu ka, tig nin, kanu datu i bibiyag aku. Na ya problema samba, na di mapakay a endaw i edsaksi samba sa kanu namba a timpu ka automatic a basta ka edsaksi sa di makadtumana na pagimatayan nu datu. Pagimatayan nu datu. Automatic ka imatayan nu datu. Na ini-complain nu wata i tig nin, panun, tig nin, i katika aku edtalu sa bibiyag ka i imatayan aku na datu, sa da, tig nin, pakadsaksi sa lekita? Na tig nin aden. Ya tig nin saksi sa lekita, na nia ba, tig nin, wata ba nia ba, masela pan a. Nia ba, tig nin, wata, na gay nengka, tig nin, i wata a nan i? Tig nin, uway, gay ku. Na endaw i kauma nu sia ba, tig nin, na edtalu ka sa datu antu i, datu, nia ba, tig nin, i kuan, nia ba i makadsaksi sa laki. Na gay bun den su datu. Basta, tig nin, ya ka bu apasang na makambil ka i wata ba namba. Ka tagu ba namba, wata ba namba, i tig u Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam. Na sagani kinagilek a wata nin. Tig nin, ikan kiya wata a. Na penggilek nin ka endaw i edsaksi sa kalebutan sa namba a timpu na pagimatayan. Kagina namung bepunan a kinaler i Yunus anan na nakadsaksi sekanin. Na enggu mana nagtampu sekanin sa Allahu Ta'ala. Sa ya nin anan inidtampu sa Allahu Ta'ala, na natawan ni Yunus i namba a timpu, mauma i timpu pagkanamag, na pedsiksan nu Allahu Ta'ala su langun nu manga tau. Sabap sa kanu di nian kapaginugut. Pedsiksan, bali pidtalu nu Yunus sa kanu manga kuana. Ulian nin, na nia ubut i namag, da makatalus su kinasiksa nu Allahu Ta'ala kanu manga tau, bali minatay na kaya su Yunus sa pidtalu nin kanu manga tau i pembinasan su dalpa, ulian nin na da mabinasa, na nayan su Yunus, namba i kinapalaguy nin. Na nia bu san da katawi ni Yunus, na su manga tau kanu entu ba na magayas silan tawbat lu sa Allahu Ta'ala. Na magayas silan tawbat lu sa Allah. Na maitu ba nanggula. Guna nia makauma, sia ta ka nakagaga su wata. Gaid a wata nia na pinagtakenan nin den sa ginawa nin, nagtaw den sa lukes nin i pepatay aku. Gaid a sabap sa paritiaya kanu nabi, sabap kanu paritiaya a maitu ba si Yunus antu, na mitakena sa ginawa nu wata i piyamatay aku sia den ba ka paritiaya aku kanu nabi. Sabap kanu kapia bun mambu nu akida nu wata. Na guna nia makauma silan lu, apu ku datu, na pangenin nian den ba su Yunus. Da pan buat su Yunus. Da pan buat su Yunus. Nia bu i kinauma nin lu ba, na tig nin, endaw san i makadsaksi sa leka sa saben-sabenal na nengka si Yunus a bibiag? Na tig nin, nia ba wata ba. Na tig nin, panun i kadsaksi na wata? Na tig nin, ubay ka san ka amin ku i wata anan, tig nin. Ka nia ba i nidtutuma nu Yunus. Nia bu i kinubay nin, kinubay nu datu, inamin nin su wata, inamin nu wata su wata. Endaw i kinadtalu nin, pidtalu nin sa tig nin, ya mulukul bilad, ya mulukul bilad. Hay seka, tig nin, datu na dalpa. Inna Yunus hayyun. Lam yamut fil gharq wa lam yamut fi batnil hut. Papedsabutan ku, tig nin, sa leka datu i su Yunus na bibiag. Da sekanin matay kanu kinael nin sa lagat, da, tig nin, sekanin matay sa kanu sedalu. Na entu ba i manga dalil sa su Allahu Ta'ala, na apia endaw sia i kahanda nin sa langun na kaaden nin na lekanin. Apia ngin i kapakay nin lun. Apia wata u kumbal nin a taw. Apia puting u kumbal nin a manisan a babay. Apia ngin, apia langun taw ba nia ka umbal nin a ngin den san. Sia sa kanu timpu nu Isa bin Maryam, na kinajingit u manga taw sama sa Masr anan, sa kanu Maryam, kanu timpu a wata pan sekanin, na pidjingit ian sa di man den matu i Jesus Christ i manga kaped nin a nia manga wata. Ia pinggula nu manga lukes, linugen ian su manga wata nian. Asal di nin maubay su Jesus Christ. Linugen ian. Gu nian belugen na nasaktan a benal su Jesus Christ. Ugaid a pagitun hamba sekanin pegkakanakan. Ia bu nanggula nu Jesus Christ a tig nin, amaingka pagakalan aku nu, tig nin, baluy ba namba ubal manga wata nu ba nan. Nanggu baluy a manga gembut. Minamo si Jesus Christ, mimbalingan sekanin samba sa Jerusalem. Mimbalingan sekanin. Kagina san sekanin pimbata sa Bethlehem, kinambata lun, pinananggit sekanin ni Mary lu sa Egypt, taman sa lu mitatag i tugas sa kakanakan, nia bu i kinajingit lun sa kanu manga kapepakat nin sa wata, na linugen su manga wata, na tig nin amaingka pagakalan aku nu sa manga pakat ku anan, na mbaluy ba nan a ubal, manga wata nu ba nan. Na maitu ba nanggula nu manga wata, mimbaluy a ubal. Subhanallah. Mimbaluy a ubal. Su manga tua a minamung magena kanu manga wata asal di nin mapakat su Jesus Christ a mimbaluy a gembut. Matua na gembut, matua na ubal. Nanggula nia kanu timpu nu kuana. Entu pan ka nakambalingan si Jesus Christ san sa Jerusalem, san sa Palestine. Lu ba sa Bethlehem antu, lu ba sekanin pimbata. Na su Allahu Ta'ala endaw i magkahanda nin, entu ba i manggula. Pinggula bun nu Allahu Ta'ala i naumbal a ubal i manusia kanu timpu nu Musa. Nakadua nanggula i naumbal a ubal i taw. Timpu nu Jesus Christ, nanggu timpu nu Musa. Su Ashabus Sabt. Su manga taw a da nin i-recognize su Sabtu, a namba i inumbal a Gyamat kanu timpu nu Musa. Ka sinapan silan sa di manginseda. Na ya mambu makagay patu ba i kambuat u seda a madakel a benal ba na uman sapetu. Uman sapetu. Bali ya mambu galebek u manga taw a basta pegkua silan sa seda. Di nilan bu mambu pendagangen sapetu, lu nilan bu pegkua, sakali nilan dagangen na akar. Amay pinggula nu manga taw. Na mimbaluy bun ba entu a ubal a manga taw. Mimbaluy a ubal. So, dikena nia correct i ya asal na taw na ubal. Ugaid a ya asal na ubal taw. Nakajaliu, nakajaliu. So, nia ba i manga proven a nia, manga situation sa su Allahu Ta'ala na endaw i magkahanda nin na entu ba i manggula. Sumpat a bitiala na lukes tanu nia makapantag sa salawat a nia sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isa i nia nakaamung, isa i nia importante katuntayan a taw, na mismo den na su Allahu Ta'ala mismo na nia ba i ngala ba nia a salam, u kita kapedsalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapelabit na i ngala nu Allahu Ta'ala, nakapikit nia su i ngala nu Allahu Ta'ala. Kagina sia sa Asmaul Husna, na isa i nia i ngala nu Allahu Ta'ala. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddusus salam, as-salam al-mu'min. As-salam ba nia, na nakatumpuk sia ba su Allahu Ta'ala enggu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakatumpuk sia ba. Tembu tu alaihi salatu wassalam, alaihi afdalus salati wassalam. amengka ka salawatan ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Wa sallim, na bun ba i salama na. Wa sallim. Ya nin mana masajahatra su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana na, fayakun al-ma'na hifdhullahi li nabiyyihi wal inayata bih. Nakaludep sia su tiakap u Allahu Ta'ala kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enggu su palihala nin lun. Inna salama ala nabi ya'ti bi ma'na du'a lahu bis salama min kulli ummatin, min kulli afatin fi hali hayatihi. Kalima nia salam na tatalanged i nia, ya nin maana na timbang a ipendua nengka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu langun-langun nu manga kasimuketan a makasugat lun sia sa kanu uyag-uyag nin. Tembu antu na kamung i nia sa ingala atawa ka kaimportante nu kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sia sa kanu manga kalebihan nin na ikaisa na ya mapayag na su kapaginugut sa Allahu Ta'ala. Turun ba pimbitiala ni Sheikh antu. Ikaisa a kalebihan na kapedsalawat a nia na ya nengka pakapromote su paginugutan ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta'atullah. Wa imtisala awamirihi liqawlihi ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Saben-sabenal su Allahu Ta'ala, enggu su manga malaikat, na pedsalawatan nilan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu na hay sekanu a manga taw a maritiala, salawati nu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggu sajahatra. Na aden balas nin. Nia su penggalebeken na, nia ka daun ka na pagakua ka sa basa. Hadis antu ni Nabi, tig i Sheikh, su kasalawat nengka kanu Nabi sa makaisa na timbang a salawatan ka nin mambu sa maka-10. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi wasallam. Salawatan ka su Nabi sa makaisa, ya pedsalawat sa leka, perispan sa leka su Allahu Ta'ala sa maka-10. Ilay ka i katagan. Ilay ka i katagan. Na salakaw lu na pidtalu pan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa tig nin, "Man salla alayya min ummati, urida alaihi min ruhi hatta aruddahu. Urida alayya Allahu min ruhi hatta aruddahu." Kay nganin i taw a semalawat sa laki, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na automatic a imbalingan nu Allahu Ta'ala sa laki i nyawa ku taman sa kasempatan ku ba intu ba simalawat kanu manga ummat. Allah. Ya nin maana su Nabi Muhammad kapakay bibiang saguna. Allah. Na saguna lu ka sa Makkah na 24 hours di kateped i kapedsalawat u manga taw. Lu ka sa Madinah, 24 hours di kateped. Ya nin maana su Nabi Muhammad a bibiag saguna. Ka sa sumpatan nin i nia na pedsalawat sa. Allahu Akbar. Tidtu kapia nu kulit kita ka ya tanu nabaluy a Nabi ya. Su Nabi Muhammad. Ya tanu nabaluy a Nabi ya. Mana kakilala kanu Nabi Muhammad su Jesus Christ a tidtu ka Christmas i kita. 25 December. Atawa ka si Kibuloy. Masela nanggula. Masela ini a limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Ikadua, ya tanu nia nabantangan a Nabi. Nia menem makasafaat sa lekitanu sa gay a mauli. Ya nu kaangi su Adam, di tanu nin masafaat. Su Nuh, di tanu nin masafaat. Su Ibrahim, su Musa, su Isa, di tanu nin masafaat. Last na mauma tanu su Isa, "Ya Isa, shaffi'na bi annaka Nabiyullah wa Ruhullah." Isa, safaat kami ka seka Nabi ka nu Allah, nyawa ka nu Allahu Ta'ala. Na safaat kami nengka den. Na ngin nu Isa, tig u Isa, angay kanu lu kanu Nabi Muhammad. Ka entu ba i makasafaat sa lekanu, da ku enggayan nu Allahu Ta'ala sa kasafaat. Mangay tanu lu kanu Nabi Muhammad, "Ya Nabi Allah, nahnu ummatuka, shaffi'na min hadhil azab." Ya Muhammad, sekami su manga umat nengka. Safaat kami nengka den kanu nia ba a nyawa, katanu nia ba a kasiksan, katanu inggula nu Nabi Muhammad, sumujud su Nabi Muhammad sa 40 lagun. Subhanallah. Asal bu masafaat i manga umat nin, makaawa bu sa naraka. Ka su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i makauka kanu surga. First time a makaludep sa surga su Nabi Muhammad. Na endaw i kaludep nin sa surga, lemiu sekanin. Endaw i kaliu nin, na ya nin pagapesen na kaludep sa surga nu langun-langun nu umat nin a nakanaraka. Iganat sa ngin i level u kinapalitiaya. Entain i paidu i sabap na kinanaraka nin, mauna bun den. Masapaat su Nabi. Makatelu makasapaat su Nabi. First time makasapaat nin, na ya nin makua na su paidu bu i problema nin. Kapaluma nin na su masela-sela i problema nin. Last na entu ba i pinakamauget sa langun, ka mauget a gay a di makambuat malingan su kasapaat nu Nabi, na kaangayan tanu su langun nu manga nabi, na entu den ba, sumapaat su Nabi Muhammad, sumujud sa 40 lagun, ya nin kambuat, na free permawaran sa naraka su langun-langun nu umat nin. Da den masama, apia su manga umat nin a nakanaraka, nakapila pulu lagun a nakanaraka bu na mawa den, ka makaludep sa surga, lu den ba, ya den makabetad lu sa kanu apuy sa naraka, na ya nin kayu na su langun nu kafir, ya nin pepagion su langun nu manga munafik. Nanggu su langun nu namakasakutu. Kagina di permanente nu Allahu Ta'ala i dunya nia sa su akhirat sa di makasurga tanan i langun-langun na umma Muhammadiyah. Langun-langun makasurga tanan. Jadi, entu ba i kapasang nin na pedtakapan sa Malaysia ba. Na di ta katawan i kauget nin. Di bun mapakay anggula na taw i tig nin, da wakat permukar, bun panginaman. Kagina da makagaga tamumbusan i kauget a kapedsapaat, pageletan nu kasapaat nu Nabi. Na apia man sa gay du gay bu kasiksa na taw, mapasang. Apia, kugita mo na pagkasakit. Uway, uway. Na nia ka pan kami kakakuan na den. Okay. So, nia ba. Ikadua nia, na tarem nia sa Allahu Ta'ala. Su kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ped nia sekanin na tarem kanu Allahu Ta'ala. Zikrullahi azza wa jalla, lidh-dhakirin. Liqawlihi ta'ala, "Fadhkuruni adhkurkum, washkuru li wa la takfurun." Isa a tarem sa kanu Allahu Ta'ala na su kasalawat nengka kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped nia sa kanu manga azkar. Kena nia bu maana na kinadtalu nu Allahu Ta'ala, "Adhkuruni adhkurkum." Taremi aku nu ka tareman ku sekanu. Apu ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia ba. Apu ku kasalawat kanu Nabi. Taremi aku nu, tig u Allahu Ta'ala, ka tareman ku sekanu. "Washkuru li wa la takfurun." Panginsukuri aku nu, da kanu pegkapia, tig u Allahu Ta'ala. Ped nia a katagan nin, as-salatu ala nabi tadullu ala al-jud. Faqad bayyana an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'dil ahadith anna alladhina la yadhkurun nabi inda dhikri ismihi fahuwa bakhil. Liqawlin nabi, raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Fayanbaghi alal muslim al-mubadaratu ila salati ala nabi inda dhikrihi. Nia ba i bitiala tanu antu kagina. Su kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya nin inia pakatutulu na masela a kapangangalimuan. Jud. Masela a kapangangalimuan. Inipayag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu manga hadis nin i entain nganin i taw. Entain nganin i taw, entain i atag nin a di nin tareman su Nabi sia kanu kakineg nin kanu nga ku, kanu nga nin, fahuwa bakhil, na namba i tig tu a kulit. Namba i tig tu a masingit. Kena nia masingit i taw di ka nin kaenggan sa kulta. Mangeni ka, na di ka nin enggan sa kulta. Dikena entu i masingit. Ugaid a ya masingit, aden hadis nin, na entain i makakineg kanu i nga nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di nin kasalawatan su Nabi. Na entu ba i masingit antu a taw. Entu ba i masingit a taw. Taman sa ya pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alaihi. Masela sendit i su mama na amaingka labiten aku lu salkanin na di aku nin kasalawatan. Migkasela-sela sendit, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fayanbaghi alal muslim alal mubadara ila salati ala nabi. Kagina ka maitu na nia wajib kanu manga Muslim na kangganggan nin sa kanu kasalawat kanu pangalu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped nia, na ya nin pakatutulu ba nia ba, na su kapedtenger nengka, kapegkategkes nengka sa kanu lilini nengka kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanda i nia sa amaingka su taw mategel i kasalawat, na ya nin pakatutulu na su kapegkategkes nin, kapegkatenger nin sa saben-sabenal sekanin na galinian nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina mambu ka ya tanda gaid sa di nengka galinian nengka di nengka sekanin salawatan. Uway, tu pan taw, tu pan ka istidi kasalawat nengka na ya nin pakatutulu sa leka, ya nin maana san sa leka su lilini. San sa leka su lilini salkanin. Na ilay nu su Nabi Muhammad, endu gatan nin i kasapaat nin sa leka sa makasurga. Su Nabi Muhammad, na da pan mauma na uyag-uyag ka pinainget kanin den. Nia ba i ungayan nu Nabi, makailay ka sa da tanu bun sekanin mailay, da tanu sekanin, langun na pinadtanan nin den sa lekitanu. Pinainget tanu nin, langun na situation a nia, na pinainget tanu nu Nabi. Na entain ngani na Nabi i maya ba, entain ngani na taw i maya ba? Da, ya pala su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinainget tanu nin sa langun na di kapakay, langun na kapakay. So, nia ba, di dait a di kasalawatan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadua, ikaped pan a nia, na su kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababun fi istijabatid du'a. Fala budda lil muslim an ya'khudha bi asbabil istijabah. Wa min a'zami hadhihil asbab al-ibtida' bihamdillah, thumma salat alan nabi. Su kasalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa i nia i kadsabapan a katalima kanu dua. Kagina ka maitu na nia wajib kanu Muslim, na sabap sa kapagapas nin sa taliman su dua nin, na ya first time manggula nin, na pugin nin su Allah, salawatan nin su Nabi, entu pan ka ndua sekanin. Entu pan ka ndua. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Or, mangeni muna sa ampun su taw, mag-istighfar muna. Aden a nia manga taw, nasandur nin kinangguniat nin sa dua, tabi tiya mandu. U Kadnan ku enggay pasurga. U Kadnan ku maya. Da nin muna i-assess i ginawa nin. Kailangan na bagu ka pendua, limpiu ka muna i ginawa nengka. Ngin i iblimpiu sa ginawa nengka? Ikaisa na kapugi sa Allahu Ta'ala, pamadtalu ka sekanin muna, ikadua salawati ka su Nabi, ikatelu pangeni ka sa ampun, entu pan ka pupusi ka i kandua nengka. Entu pan ka pupusi ka i kandua nengka. Amay maya entu na basi aden uras tanu, na mbitialan tanu i ngin i manga uras a nia i papedtalima sa dua. Ha? Kagina su Rasulullah mana, ustu den ka sigurista i taw a nia, ugaid na minenggay bun sa manga clue. Tig nin nia ba i timpu basta pedtaliman i dua. Na pagay nin kami na may, insya Allah ka. Uway, amay pait, insya Allah Ta'ala. Kagina langun taw ba nia, matag taw bun mandua. Na ped a nia na sababun li maghfiratidh dhunub. Kadsabapan a kaampun sa kanu kadusan. Kapedsalawat bu nia, bitiala tanu, sinumpatan tanu i bitiala ni Sheikh antu. Kagina nia ba i topic tanu. Actually, u nakasia bu si Marhana, andang i inibasa nin sa lekanu, nia ba i pembitialan tanu na as-salatu ala nabi. So, sekitar ni mimbitiala sa maya. Mapia gaid sa maya i ginawa nin. Makineg nin, na mbitiala tanu i salawat tanu. Sababun li maghfiratidh dhunub. Wa takhallus minal humum. Aden pan a nia ped a mapia gaid. Wa takhallus minal humum. Na gapukas i lidu na ginawa. Benal uman. Tekawi ka ba i malidu benal i ginawa nengka na makasalawat ka. Aden a timpu a malidu benal i ginawa nengka na mana di mapukas i manggiginawa nengka ba. Ugaid na endaw ka salawat nengka kanu Nabi, mana nakaginawa ka sa mawag. Mana ibarat u kapembagas na kagatan ka benal. Enggu ka makasalawat kanu Nabi, mana naka-relax i manggiginawa nengka. Mana naka-relax. So, namba i pedtalun a takhallus minal humum. Wa takhallus minal humum. Faqad qala ahadus sahaba radiyallahu anhum lin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sayaj'alu kullu dhikrihi bis salati wassalam alaihi. Fabashsharahun Nabi bil maghfirah wa izalatil hamm. Faqad jumi'atis salatu alan Nabi baina khairay dunya wal akhirah. Ya nin nia maana na nadtalu tig nu isa a sahaba radiyallahu anhu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i saben-sabenal na saki tig nin na pembaluin ku den, tig a mama nia, sa uman ku tig nin makineg i ngalan nengka na pedsalawatan ku seka, ya Muhammad. Katawan nu ngin i pidtalu nu Nabi? Fabashsharahu. Napia i ginawa nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabashsharahu, ya ini-reply nu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ginalaw nin su entu ba a mama, sa tig nin bil maghfirah, gaampun i dusa nengka sabap sa namba, wa izalatil hamm, na enggu maawa tig nin i lidu na ginawa nengka sabap sa kapedsalawat nengka sa laki. Sabap sa kapedsalawat nengka sa laki. Faqad jumi'atis salatu ala nabi, gatimu tig nin nu kasalawat kanu pangalu tanu a Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kapianan sia sa dunia taman lu sa akhirat. Ampu ku kapianan sa akhirat. So, nia ba. Ped a nia na alamatun min alamatil iman. Ya nin mana na isa i nia a tanda bun sa kanu manga tanda nu palitiaya nu taw. Amaingka mategel i kasalawat nengka, na entu ba i manifestation na seka a taw na palitiaya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Kena pamun, tig nin, tidtu palitiaya isa sa lekanu, taman a di aku nin makalabi sa kanu endaw i masela kanu ginawa nin, mana su si ama nin, su wata nin, enggu su madakel a taw. Ya nin mana, na ya tidtu a palitiaya sa Allah, na makalabi nengka su Nabi Muhammad kanu langun-langun nu kaaden nengka, iganat kani ama nengka, si ina nengka, ampu ku manga taw. Na ya tanda sa palitiaya ka, na amaingka ilabi nengka, ikalilini nengka kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangka nin tu, apia si ama nengka, wa waladihi, ha? Min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Na tidtu, tidtu, tidtu. Okay. Ped a nia na bayan al-adid min al-ahadith al-azim as-silatu bainan nabi wa man yusalli alaihi, wa dhalika li anna salat ala nabi tasil ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin yusallim alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Nia ba i bitiala tanu antu, a langun a taw a semalawat kanu Nabi, na imbalingan nu Allahu Ta'ala su niawa ku, tig nin, taman sa ka-replyan ku intu ba manga taw a pedsalawat sa. Na mikalemu-lemu. Nia na katinggian i nia nu Nabi Muhammad, kinabida nin i nia kanu langun nu Nabi, ika engka endaw i kasalawat nengka lun na timbang a ya nengka pedsa, timbang a ipembitiala nengka su Nabi. Endaw i kasalawat nengka timbang a sinalam nengka su Nabi. Kena ba i equivalent a salat anan a pedsalaman ka sekanin. Timbang a di kinain nengka sa ped nengka assalamu alaikum. Na ika engka pedsumpatan kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Importante nia sa lekitanu. Kagina ka maitu na manga madakel pan i nia, ugaid a kailay ku lun na basi last bu i nia a bitialan tanu, sababun fi salatillahi ala man yusalli ala nabi wa rafa'a darajat fil jannah yaumil qiyamah, liqaulin Nabi alaihi salatu wassalam, "Man salla alayya salatan wahidan, sallallahu alaihi ashara salawat, wa huttat anhu ashara khati'at, wa rufi'at lahu ashara darajat." Subhanallah. Nia ba i tidtu a makapia sa ginawa. Ya nia maana na nia bitiala. Ya nia maana na bitiala na tig nin na kadsabapan i nia a kasalawat nu Allahu Ta'ala sa kanu taw a pedsalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mayaw, mayaw. Kadsabapan a kasalawat nu Allahu Ta'ala kanu entain i taw a pedsalawat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya maana endaw i kasalawat nengka, na salawatan ka mambu nu Allahu Ta'ala. Maitu ba sa hadis antu, su kasalawat nengka kanu Nabi sa makaisa, salawatan ka nu Allahu Ta'ala sa maka-10. Ha? Maka-10. Wa huttat anhu ashara khati'at. Enggu pebpunasen sa leka nu Allahu Ta'ala su sawati a kamalian, mistake nengka, kadusan nengka. Ha? Wa rufi'at lahu ashara darajat, enggu ipebpulu ka nu Allahu Ta'ala 10 i pangkatan, 10 ka pangkatan a mapia. Allahu Akbar. Pedsalawatan ka sa sawati a salawat nu Allahu Ta'ala, pebpunasen nin su kadusan nengka sawati, ipebpulu nin su pangkatan nengka sa sawati, makaisa nengka bu intu kadtalu i Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. La hawla wala quwwata illa billah. Nia den su limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Subhanallah. Kagina ka maitu na, alhamdulillah, malu nakaiseg-iseg i nia kinambitiala sa lekitanu. Basi mag-open forum tanu pan, Ustaz.